Mama loi dë? Ye yïn ye ŋa? Rebecca Jaŋ Atem. Rebecca Jaŋ Atem. Yöŋ loi wa thot ni. An cï nyin ŋɔ̈ŋ an, kë lɛndiɛn arɛ̈ɛ̈r ba yek acï raan naŋ kë yïn ɛn aŋuan ba bï ya thom rɛc ku ba ke bɛ ɣaac. Man yɛn ke ɣaac acïn kë ya yök. Na jël ke lɔ ɣɔɔc ke rei, ka ku bäk bɛ bï laar bï yöŋ yï yök ke ye kë yï yök thïn, can aca luel në ye can yï nyin kök ba en yïn bï kuum ëtënë. Aye ɣɔɔc bɛ̈r. Ku ba bï ɣaac acï ca ɣaac alip. Kan yök yen ë ke rou, kan wan dek ë cäi. An bɛ dek ë cäi. Aye ke rou, ke ka ber adiäk, ke ka naŋ kë thiin diën pïïr la yök thïn. Ee yen apiɛth, ëmën, pïïr ka cï jai yen ya, ke rabia yï yök thïn ë ke thiin tet koor. Ku nɔŋ anɔŋ të yïn ë ni kë bï ka ku dhit yic, can ago ke ya ɣɔɔc juak ago na ë mia ku bɔ̈ mia ku bɔ̈ mia ke bï kuet. Amin, adë ka gam. Adë ka gam ku ya looi. Bï ka cä ya dhïc, ka bï ya ŋuŋ dhetem, ka bï ya thiëër, ke kan ber alip yök thïn. Aka tɔ̈ macama yic piɔ̈u. Ba ye Bor. Yïn rɛ̈ɛ̈r ë la wec? Wɔ ke tɔ̈ Laŋbari. Laŋbari ku wec Bor. Wec Bor. Awec bɛ̈n awec tɔ̈ wathok tënë. Wɔ tɔ̈ wathok, wɔ ka cï lui ë macama. Ee yen apiɛth ye wɛ̈t ŋuɔ̈t däk lë ba lɛ̈k dɔɔc cït mandun rɛ̈ɛ̈r bɛ̈i can, nïn ke dɔɔc aake ya jɔl. Ye wɛ̈t ŋö lë ba lɛ̈k keek, lë ben keek kë cït kë looi, can kë looi aya tïŋ ke ye kë piɛth arëët. Yen alë ye daai ku lë bï thök, ku ka ku thök, ke yïn bï ŋö looi? Ye ŋuan bï ŋa ya dak në këde? Ŋa ya dak këde? Ee yen apiɛth. Ee lueel, atur, yïn ye ŋa? 2000, mumkin, 2000. Akuany Garaŋ. Lueel tök ë 2000. Ke yïn Akuany Garaŋ, yïn looi të wathok. Luɔi të na lui business fishery. Lui dry fish. Eh? Ee yïn ke dep? Gɔl na. Nɔŋ kë cï run ke 17 thïn. Yeah. Run ke 17 thïn. Akäŋ yïn diɛc ë kän ë, you are supposed to naŋ kë dït acör yïn rɔt thïn. Ɛn cï nɔm raan cam miɔc piny akuma Bor, na ca lim bɛ ɛn miɔc piny rec riɛɛr, ba cï rɔt looi. Piny cï yen ɛn köl na kɔk yïn mïth kakë cï ɛn kony. Ku yïn ke ɛn piny rɛy tiɔp awel, piny rɛy tiɔp ë Bor ŋɛk tɔ̈ wërë ye tïŋ. Ɛn man an cï nɔm piny ɛn ë dhiëc kɛn juöör, kun ca juur dhadu ë Bor man. Ŋɛk kai wërë yï tënë. Ɛn ke cï ja bɛ̈i. Ɛn ke carë. Ca tɔ̈ carë. Okay. Okay. Yïn raan cie tajir aca dɔc looi në run cie lɔ, run juëc, run ke 17. Yeŋö ya meeting de ye tajir rec yï looi? Ɛn raan töŋ kɔc mit piɛth arëët. Londiɛn alɛc ɛn Nhialic. Acan thukul mïth aya cuar piny. Ë londiɛn yic. Thukul mïth aya tueŋ. Jɔl aa ka cï pïïr, mïth ke pïïr baai. Aya ke yök rëër yan rëër cär ŋic. Ye yïn muk mïth ku yï tök cï monydu kɔ? Wun mïth cie dɔm kuma yic alip ke diäk pound. Okay, 15, eh? Mony jiëc. Ë raan akuma. Ë raan Kiir Mayardit, Maya Kiir Mayardit, alip ke diäk. Ɛn ke raan lui Kiir support can. Wa thon, eh? Kiir aya ke tääu thukul yic, ku yan ke cï. Ala, yïn ma tït wa thok alat ba. Apiɛth. Apiɛth yöŋ lë ba lɛ̈k kɔc cït week, në ɣël yic ëtɛ̈ɛ̈n, kɔc cït week ëmënë, amam, röörken acït man monydu, ku aröör ayï ke tïŋ ke ye röör cä thuëët, ku kɔc juëc apɛ̈l bɛ̈ɛ̈i cï man makama nɔm nɔŋ bɛ̈ɛ̈i juëc pɛ̈l ke can, ayï diäär lueel cï röör cï ke thuëët. Apiɛth ye ŋö lesson lë ba lɛ̈k diäär cït yïn? Kë lë ba lɛ̈k keek aya lueel we diäär akɔɔr bï kɔc röt gäm luɛɛk, acïn dom ber bɛ pur ë run. Dom cï döŋ pur ë run, akɔɔr ba rɔt aa kuany, na kɔɔr ba luɔi gɔny kɔn lɔ tɔŋ mɛnh kuc lɔŋ kë looi. Ku bï kɔn dam kön nhial na yï dɔm, ye yï dɔm, matam de yic alip ke rou. Ke suppose ba kuany cï ku ye cuɛr thandu ke ke taŋ bïn këdun riɛl lëu. Thank you. Okay. Okay. Uncle, oi da? Yïn piɛth, eh? Ye yïn ye ŋa? Ɛn, cɔl Maŋuëc Jɔk. Ɛn man Ador Manyaŋ. Okay, yïn man Ador. La jäl të tui Ador agut en cï tënë. Tɔ tënë min na ë bï yïn tënë. Cɔl Buɔth Agany, nyan Dep Thiëŋ. Yïn ë Dep Rec a Buɔth Agany. Ku yïn cï ja bɛ̈n tënë. An ja bɛ̈n tɛ̈n. Apiɛth, yuɛ̈r wok akököl du bɛ̈n du tënë da, ku tän tɔ̈ yïn man. Ee yen, bɛ̈n bɛ ɛn tɛ̈n an abɔ̈, an tɛ̈ kënë cam ë kën tɔ̈ yïn piny. Ku luɔi kɔc ca wɛl, ke run bï wɛn bɛ̈n. Piny cï riääk. Riɛm piny nyin ca bɛ̈ɛ̈i. Kɔc ca luɔi awälu, pan ë cɔl Gɔliath. Ku laar ke toc, an kɔc cï muk. Bɛ̈n ke piny cï bï dak baai. Panda Biɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈n ke cɔl Jɔŋlei. Rɛ̈ɛ̈r thïn. An mïth thii cie kɔ̈k. An ke muk. Yen muɔk ake. Na de ban de bɔrei, bɛ bɛ̈n tɛ̈n wɛ̈ɛ̈r, ku bɛ nyuc. Jɔk diäär Jɔŋlei ke cï nyuc, wär thok, kekë thar betken ka bɔ̈ ku tääu rɔt thïn. Ba mïth muk, ku diäär Jɔŋlei amuk mïth, ka mɛt ke yiic. Yen ke piɛth arëët, yïn ca leec, can ca rɔt gam apiɛth, yöŋ, ye wɛ̈r ŋu lë ba lɛ̈k kɔc, röör tɔ̈ bï, wën lɔ wet wet yiic, pol awelët ku kurthen ku dumna, a röt gɛi në kaka akuma ku jël a kɔ̈k wën cï kɔc kony, ku mïthken a mam ke diäär, cït man ë diäär rɛ̈ɛ̈r kenë yïn, ye wɛ̈r ŋu lë ba lɛ̈k keek? Wɛ̈t cï lë ba thiäŋ thïn ë wɛ̈t koor, acan yen ë wet, wet ë cï tik cɔk ë jël baai, raan ë jam le cam wet në tiŋden ë ɣɔ̈k. Le mony dɔm gɔ̈ɔ̈r, mony nɔŋ këden cieŋ, ke lueel an, tik acï jäl, ku ë wet en cie jɔt, ku acï dhith ke mïthke. Ku mïth acï lɔ but baai, ku ke tik. Kënë, wet aya lueel an, wet apäl, ku bï gɔl lɔ thïn, bï pïïr bï looi. Miɛth cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i rɛc tɔ̈ waric, ye ke ye cam. Kënë aya lɛ̈k kɔc ë Jɔŋlei State, pälkï wet, ku luɔikï pïïr. Bï raan jɔl a jäl, kë jiɛl en tik tɔ̈ baai. Aya yök ë wet en cï kë cï baai liääp. Ja bur wet, aja thën kë cï bɛ̈n, bï ku lueel an, kë cam aku, ku tik acie guɔ̈p teer. Ee yen apuɔth. Yïn cuk leec. Yes, uncle, ye yïn ë ŋa? Ɛn cɔl Aliɛɛr. Aliɛɛr ŋa? Aliɛɛr Nyaluɛɛr. Okay. Yïn cuk tïŋ ke yïn tɔ̈ rec thok ëtënë apiɛth, yen ye lon looi ka yïn bɔ̈ bï daai? Yen ke lon looi, can wäär cï piɔ̈u bɛ̈n, go ke kënë bɛ̈i. Acïn rɛɛc bï bɛ luɔɔk, yen ke jɔ luɔɔk. Ke yen jɔ luɔɔk, yen ka ɣɛn awai jɔ lööm, ku jɔ ɣɛn ë pol. Ku ba jɔ laar cï man bɛ̈n akɔ̈r pïïr mïth cä. Keek aya këde riɛndiɛ̈ ku abuɔɔndiɛ̈. Okay. Atɔ̈ kënë ɣɛn. Aya de bï kë cït pɛ̈i ke diäk. Ke yï kek tɔ̈ ɣɛn, ɛn kät aya looi. Ku wäl yen ke jäl yï wäl aruɔɔu tɛ̈n yen ke ajä tiaam ëtök. Ku keek aya ke wai ë barmil yï bendhin tɔ̈ thïn, yen ka ya tek nɔm. Ku ja waakic, ku ja ɛn ke rɔt dom thïn, ku ja kum nɔm. Nïn yen ke tɔ̈ aŋuan. Nïn ke ŋuan. Ka yen ke wai. Ee muɔɔk rɔt cï bɛ̈n, ku ka ca gam. Ku cï riääk, ë? Yen lë bï tɔ̈ kë cï pɛ̈i ke diäk. Të ɣɔɔc keek cï man kɛc ɛn wa thou Madiŋ. Kan kën guɔ ɣet tueŋ Maŋgala, ke ɛn man nɛm bï kuɔm, ë ba dhil ɣaac alip. Rɛɛc tök ajëne ke dhetem ke kuɔm ajël alip ku jëne ke rou. Ai, Juba ke tök ya 1000. Okay. Yen apiɛth, ë kakë ku jël ke ɣaac ëbɛ̈n yöŋ yï jäl a yöth thïn. Të ɣɛɛc ɛn keek, ke ke ya kan dhaman wä wël ë cual rap, acan ë man cï wën cïn thiikë. Cual rap aya la bɛ̈i, awël. Ku ja maktab ja ɛn kë cï woŋ ja ɣɔc yen, cï man adɛk ɛn ɣɔc woŋ 200. Diäk, ka ka ya ke yök thïn. Në door yïn lɔ lä, acïn de bï pɛ̈i ke diäk, ye ɣɔ̈k ke dï ke ɣɔc. Të cä yïn de bï pɛ̈i ke diäk thïn tënë, ke ɛn dhil ba naŋ 2000. Yïn kɔc dɛɛu ke rou. Mïth cä tɔ̈ thukul yic, ɛn wëu ken aa ke cɔl a. Okay. Gɛ̈r kë nɔm mïthku? Gɛ̈r, mïth cä gɛ̈r Uganda. Wow. Yeah, that's good. Apiɛth, yen röör juëc atɔ̈ tɛ̈n man apol wer, man yan ke tïŋ tim cök tëtï ke pol. Ye wɛ̈r ŋu lë ba lɛ̈k kek në biäk de kë looi? Can yen aca tïŋ man ke wɛ̈r anɔŋ kony, cï man wäär cïn tïŋ ke puɔ̈r rap cï liu. Go lɔ wɛ̈r yiic, can go yïn mïthku muk, ku bïn ke rɔt kɔ̈r këdun pïïrdu cï man yïn ɣɔ̈k ku ɣɔc kek. Ye wɛ̈r ŋu lë ba lɛ̈k baai? Yen këdï de wän man. Wɛ̈t ba lɛ̈k baai man ke ɣɛn Alier Nyaluɛth. Ɣɛn ba yɔ̈ɔ̈k ya ke pïu ke. Duɔ̈n ke jiëc, ku yïn tiek, ku yïn moc, ku mɛn cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ku tɔ̈ wɛ̈ɛ̈r yɔu. Ke wɛ̈t dït dït lueel nɔŋ kɔc ke na lɔɔr wɛ̈ɛ̈r yɔu, ku yïn yök kë bïn pïu dek, yen ke ye köölë. Man an kɔc yɔ̈ɔ̈k wek thiääk ke wɛ̈ɛ̈r yɔu, we lum ca tuur, ku tɔŋ ku jɔl en a waai ka. Kënë ka lë ba lɛ̈k baai. Ee yen apiɛth yïn cuk leec arëët, abuk lɛ̈k kɔc piny nɔm that yen lɔ̈m kë ca tuur ku tɔŋ ba waai.